Беренче республика фильмының премьераһын көттөгөҙмө? Тимәк, һеҙҙең өсөн шәп яңылык. Әле Родина кинотеатрында фильмдың презентацияһы бара. Картинаны ҡарау әлегә ябыҡ форматта үтте. Хәбәрсе булыуым менән файҙаланып, тәүге рәттәргә мин дә электем. Режиссер Булат Юсупов төшөргән беренсе республика фильмы Башҡортостандың 100 йыллығына арналған. Был фильмды кемдәр ҡарарға тейеш? Этот фильм для всех, кто интересуется историей нашей республики, для тех, кто интересуется культурой. И, конечно, если юноши будут в школах, посмотрят кино, я буду очень рад. Снимали мне около 2 месяцев, с мая по середину августа. Ниндәй ҡыйынлыҡтар булды? Ҡыйынлыҡтар? Ваҡыт, аҡса. Фильм үҙе 3-4 ай эсендә төшөрөлһә лә, уның өҫтөндә эш бер нисә йыл дауам иткән. Сценарий авторҙары тарихи документтар өйрәнгән,